Nelitum along ta do, nelitum ta de pine Bangladeshi lason a-case dokok na pu ma he. Voter ID pipine kehang-ikdet mati. Latum te konat si ako ong lo la. Ako ya ahut si chuning bom ni. Chuning. Thana along ta la documents pase ton lang toi bom. Lahai parok konat si ong lo la. Lahai parok atum kechini ateng de Nagaon, Lanka, laso along pen. Lanka la Hojai along pensi kechongdat aphansi vang he. Kalang ma. Nangli along kevang ahut latum pipilo ne, kehang ason? Nangkehang mane neliphan nangchingki abang ke lason hedi, dak kam choklem isi aphan kedo adim arude, lasi. Kedo adim nangkek kontha ko ya. Tar mane ningkan isi list ahisap ason ko. Kalang ma. Ningkan step dengji pu abang ke ilitum aphan kesung dokokji. Lapen un-edetji lapen patirpi bahai abang avedetji. Lalo. Lasi non ako la kadokave thangnat ta akesung plangple pusi mo ilitum kai lapusonsi rengdok rengni pen kedolongji aphan non pensi labangso alam matha parsi konsi, labangso alam aputhak ardi enpon nangji pusi neli ahin pen la list kipi atum aphan, pen anparta me hamphang asong atum aphan, pen anparta me ladak council along kethe keding atum aphan lapen rat atum aphan sitame neli labangso alam pen ajok nanglitum aphan pachini pon. Aphrang ke la ningkan hini thom pajak tame dambom vangbom le. Lasi nangli list kipi kecheng? Kecheng ke aphrang ke sarpi atum si pi, sarpi non sarpi sabla chevadet aphi non neli kipi thu danglo he lake. Lasi idonver aphansi ningkan kep koi la kam chini.